içinde bulunduğumuz kış aylarında iç hastalıkları uzmanı olarak bizlerin en sık karşılaştığı sorunlardan birisi de öksürük şikayeti olmakta. Öksürük aslında doğal bir savunma biçimi. Ancak yine de uzun sürdüğü takdirde, özellikle 15 günü geçtiği takdirde mutlaka bir hekim tarafından değerlendirilmeli ve gerekli incelemeler mutlaka yapılmalıdır. Öksürüğün nedenleri arasında hava kirliliği, sigara, solunum yolu enfeksiyonları, astım, koa gibi kronik akciğer problemleri, bazı kalp hastalıkları ve bazı kalp ilaçları, ACE inhibitörleri özellikle ve bazı mide rahatsızlıkları, reflü gibi altta yatan hastalık öksürük nedeni olabilmekte. İlaçlarımızı düzgün kullanmalıyız, bol sıvı tüketmeliyiz. Onun dışında kalabalık, havasız ortamlarda bulunmamalıyız. Herkese sağlıklı günler dilerim.